Hello guys. Kuam nui chin. Anui nu, anui nu nu kinui doh tau. Chu pa nui pa nui. Ka start nai lou chu. Yes. Jao di cho, jao di cho. Hello guys, tuni nikho in jong ini het ding ka tahsan in chule, kei hi Minlen Kuki chu kahi in, lai ho hi ka loi ho ahi ve. Ka YouTube video kap chu lai koima nung nui thei lou ding. Tua hi amoi. Nuina ding phat kahin pe masa e, kinui doh vo. Inja nui vo, nui tau vo. Kipa min, video hin ve ho si chunga kipa thu kahin sei in, tuni nikho hi kei ka birthday ahin, kum jat ka lhin na vang kisei doh pon tin, kisei doh nai pon tin. Oh, no, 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 no. Ka ngailut ka viewers ho, chule subscriber ho chengin. Chule ka loi ka pai, chule ka nu ka pa, ka pi ka pu, ka u ka nao, tampi in, tuni nikho a ka birthday a in wish ho jouse chunga, hiche YouTube video mangcha a hi, kipa thu ahilou le, sei ham mo chunga, ken ka bol thei pen ta chu amahon in wish comment na ho, chule in wish na ho, kahin sim lha ding chule, hiche chu amaho chunga ken ka bol thei pen a, ka kipana ka vetsahna hung hin tin, khat khat a hin sim ding hin, hung tam thim in, video hi hung sot thim ding hijongle, achai chan na vet suh kei dingin kahin tem uvin ahi. Masapen na, kei le kei ka ki wish in, pung janlhah pung 10 minute 31 dun chun kei le kei ka ki view in, kei le kei ka ki view in, kei le kei ka ki view in. Sijoulen muna um, Letminlal, Lalboi na. Aman hin seina chun, "Happy birthday to Minlen Kuki Official," tin in wish e, aman hin wish in, abana, "Happy birthday, YouTuber," hiche hi Melody, Look at this Ceylon muna um Melody, aman hin wish e. No, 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 no. Aban hiche pai kin utin chule, "Happy birthday, Min." Ichou ama hi ka loi ho ahin, Meitei ho ahi, ama hi Pangal ho ahi. Aban, "Happy birthday," ama hi Boikim ahi e. Boikim in, Sijoulen muna um Boikim in. Hita chu happy birthday bou ahin tin chule, cake symbol khat toh, chule congrats na sang ta, lengdoh miang bou ahin bol in emoji. Oh my God! Wow! Mangku, abana ama hi ka u te ho in Galmul a patna, Galmul ho ahin. Ama in ahin wish dan chu hile, "Happy birthday," chule thumbnail. Bol tau le. Hitin ahin bol e. Ka recorder pau phone kitang ngai. Pa le mi. Sang wang jao in tin. Aban, ana sei kit u hite. Happy birthday ka nao, hung dam sel sel in lang, hung pil jing jing in ti e, hung pil jing, hung fel jing jing in tina ahi. Ama hi keiho khu ho ahin, nao Rose, nao Skim, ka u te ho ahi e. Aban, happy birthday Sim, ama hi U Mary, ama keiho khu mama hin, Sim tile, ka subscriber ho cheng chule, ka viewer ho cheng na lungdon ding u hin. Kei hi ka min tah ahile. Wait a minute. Who are you? Hin seidoh ing kating. Lamminlen Vaiphei ahin, chule, ken ka deidan tah kisah chule, Minlen Kuki tah kisah hin ahinla ka khumi te ho in, chule deidan chom be in, Simkha tin, SIMKHA tin ei kouvin. What did he say? Hiche a chu ama in happy birthday Sim tia hin wish e ti chu, clarification kahin bol ahin tin, aban na sei kit u tele. Advance happy birthday, my brother. May God bless you. Khangdong Mahajon Pu ahin ti, ama hi ka loipa Benjamin Patlen ho ahi e. Thank you, bro Benjamin. Ama hin, birthday cake toh, love sign toh, chule kikoituna symbol kho ahin koi ahi ta. Tang po pe we a. Bro Benjamin pan ahin koi ahi tan jin ten aban. Ana sei kit u te aban, aban koi ham. Happy birthday. Yeah, happy advance birthday, my dear Peter, my dear brother. Ama hi, ka nunga, amin ahile Caroline ahi e. Ka pute chanu, alimpen nu ahi e. Ama hi jen bolin chule, emoji love sign toh, love sign ta ko kibol a, anu ya love sign ya ko ta. Aban. Look at this dude. Bana chu, bana chu. Wait till you see the. Hetthou, Opa, ama hi Opa tin jong kakou jiuvin, aman ahin seina, Happy birthday, Idol. Enjoy your day, nigga. Ahin ti e. Opa ho hi jiji khat um ahi, ama hi Hetthou, Haolai ahi e. Aban, Happy birthday Sim, ama hi le ka khote ho, ka u te ho in, U Gegen, ama hi tutua Manipur Police ahi e. Thank you, U Gegen. Aban, ahin sei kit u hitin, Happy birthday, U Minlen, may God bless you, na. MZBU, ahin ti, ama hi, amin Raja Mangte. Thank you, Raja Mangte, neihin wish jin. Happy birthday to you, my dear brother. Nabol natoh jouse in hung machal jing inlang hung vangpha jing o. Love sign khat ahile. Abana MZBU, may God bless you. Ama hi kaloi ho ahin. James. James, thank you, bro. Abana, happy birthday, Heu Black, ahin ti a, kei kakan lou vanga kavom ahin. Ama hi, happy birthday, Heu Black, ahin tin, chule star pah lah lah toh love sign ni ahin koi e. Abana, ama hi ahile, koi ham, ihet nom ding u ahin. Ama hi Lalkhohang Samuel, ken Elephant tin kakou jin. Kipa um e. Brother Elephant. Abana, happy birthday, Sim. Ama jong hi ka u te ho ahin. Joyce. Joyce, ka khote ho ahi e. Abana, happy birthday, partner, damsel sel inlang. YouTube channel jong khangtou jing hen ti. Na YouTube channel khangtou jing hen. Kakipah e. Ama hi le, kei ama jong partner tin eikou in, kei jong partner tin kakou, ama hi partner Chachan keiho kho mama ahi kit e. Thank you. Abana, happy birthday, bro Minlen, natohna hung machal jing o. Ama hi ahile, Julie, ka khote, ka kholui ho ti taute. Sijolem muna um Sister Julie, ama kona wish in bol in. Thank you. Abana, happy birthday, Lam Alice SK, MZBU, may God bless you. Hiche hi Sister Ningcha, Miss Ningcha a kona wish thupi tah le chule thup nal tah ahi e. Kakipah e, Miss Ningcha, neihin wish jin. Abana, kasei pe kit u hitin, phat hung sot ding ahin. Abana, happy birthday, vangphat e, gift box symbol ahin. Happy birthday, bhai. May God bless you. Lee, ahin ti e. Abundantly, ipi ham? Tamtah. Pathen in phattheiboh tamtah eipeh ding ahi. Thank you. Ama hi kaloi ho ahi. Amin ahile Naogou Kipgen. Abana che pai kit u hitin. Remthar Khongsai, bro. Happy birthday. May God bless you. Chule love sign lim mit a kodang chomdoh peng. Piu. Thank you, bro. Boy, damsot o. Ama hi le, kaloi ho ahi e. Zo ho. Amin ahile Chingzomoi ahi e. Thank you, my friend. Aban phat le, che le na le o. Chulai jong kahin tahdoh e. Google Assign a kona wish nal tah hung e. Happy birthday, Minlen Vaiphei, sans. Birthday cake lim khat toh. Google Youth Committee chunga kipa thu kahin sei e. Google Youth Committee chunga kipa thu kahin sei e. Ka birthday ni wish in. Google Youth Club ho khangtou jing uvin lang, kei jong khangtou jing inge, damsel sel uvin lang. Hi Google. Aban che pai kit u hite. Abana hi, Happy Kisil Nikho to Minlen Kuki Official alias Snow White. Have a bless them. Bless, enjoy your day. Ama hi le, Happy Kisil Nikho nge, tuni ka birthday hin, ka khut le keng bou ka lhou poi, ka lung ka sop thei. Ama hi koi ham ti nahet nom ding ka tahsan in. Ama hi ka khote ho mama hin dukandar, mahajon ti, Chongphalkim mother. Amin chu hile Christina. Thank you. Abana che kit u hitin, with birthday boy, ati, ama hi koi ham ti nahet nom ding ka tahsan kit in. Ama hi le Sophia, Kanan Veng na. Tuibung Kanan Veng a um ahi, ama hi. Ka kipah e, Sophia, neihin wish jin birthday. Aban le, happy birthday ka nao, Hesim na. Wa na sim ta pau tin, anoi lang ho hi tin, ka tah doh hin sim jing uvin lang. Ama hi le, ka u, anja ka seinu mama chu hin, anja chu le advance wish hin tua hi le. Pita, present wish na, tau te. Ama min hi le Caroline ahin, ei ka nunga ahi e o. Thank you, he nunga. Aban chi kin o hitin. Happy birthday, Minlen. May God bless you. Hin ti kin in ama hi le nei hoi ahin. Ahin la aman Facebook account le Insta user account a chu Christy Mangte tin akikoi e. Thank you so much. Aban. Happy birthday. Hin ti hi koi ha. Ama hi le ka loi ho mama hi. Vinci. Na, VIN jong hithei, WIN jong hithei. Vinci. Okay, thank you. Aban chi kin o hitin, happy birthday ka nao. Damsel sel in lang, na lungdei nu toh kicheng teitei no. Cha cho cha man kingai nu. Thank you, ama hi koi ham ti kin o ahile, ka loi ho hi kin in ka nao in ti vangin. Ama hi le kaka, Rebecca hi o. Thank you. Happy birthday, Sim Alice. Kha kha. Na YouTube subscriber kikho jing hen. May God bless you. Ama hi le Sister Choi Bin. Kikho ho mama hi e, Mister Bin. Thank you. Abana, kan sim dam. Sim ing na. Happy Black Day, bro. Damsot in lang. Damsot in lang, dangnal jing in lang, vom jing o. Ama hi le, samchep thim ta. Chuta banga chu volleyball kichim jing, football pet khalou hi jong de. Football lang pet thei, volleyball lang pet thei, van chu ball hi kacham lou. Ama koma kibat um lou hol thu ding hen. Ama chu koi ham ti uva ahile, bro, Lam bro. Kihon go ho tin kihe uvin. Kiho chun Jugo. Thank you, Jugo, nei hin wish jin. Nang jong thimo jing in lang, hoimo jing in lang. Na lungdei nu toh kicheng teitei o. Thaosapu. Aban chi kin te. Happy birthday wish from George Kipgen Official ahin, ama hin suna chu video call ahin bol ahin, video call a chu ahin wish tho ahin, hijongle ama in hiche thuchang hi kasei nom e tia chu ahin sei thuchang chu laiya kahin jih ahin tin. Kakipah e George Kipgen Official. Ngailutna chule nei hin wish jin. Nang chunga kipa thu kahin sei in chule nang jong na YouTube subscriber kal jing in lang chule na YouTube lama machal jing in ti chu kahin phongdoh e, kakipah e, George Kipgen Official. Aban chi kin ute, happy birthday bro in ti hi, kaloipa Arjun tin kakouvin, apu min chu le Sempau hin, amin tah chu le Paulema, kihon SP tin kakou jiuve. Thank you bro. Hey, hey, hey. Comment na lo lo hin bol kit ta kana ni edi chu. Aban. Aban, aban, aban. Happy birthday, Simphei Vaikha, ahin ti kit e. Simphei Vaikha. Ama hi le, ka u te ho mama hin. Ken elder sister Mercy tin kakou ji e. Ama ni khet tan tin. Aban. Happy birthday, Neo. God bless you. Pha le birthday cake lim ni. Tuni birthday cake lim, lim ngen kani edi dan u he tuni birthday cake le kikat pon tin. Khovei lang le ni kat ding ti chu tahsan um dih nai hi in. Ama hi le koi ham iti uva le, ka u te ho hin, Miss Tingthem, Alice Thimpi, thank you, sister, nei hin wish jin, aban. Kadang jong nal doh jou talou ai. Happy birthday, Sim Black, Alice Snow White. Ama hi koi ham ti nei het ding katahsan kit e, ama hi le MJ Misao. Woo! Khat vei, MJ Misao. Woo! YouTuber. Ya, YouTuber. Yay! Ama YouTuber hi. Gamer. Amin tah tah chule Manjahou ahin. Kipa um e, ama hi MJ tia ama min ngai tah, ama jong deilhen tah a kisah ahin. Thank you so much, MJ Misao, nei hin wish jin. Aban na sei pe kit u hite. Ama mama hi kit in. Nal tah, houin sunga phone tham lou ding kiti lai tan. Ka nei mut na kap doh in phal te. Birthday boy, na cute thet e tin ahin comment kit tai. Caption ahin koi tai. Ama hi Manda, MJ mama ahi e. Aban. Happy birthday, Pagal. Pagal kiti hi Kolpao ahi. Kolpao a chu ipi ham tile Pagal chu mingol tina ahin. Keiho kakikou tunau hin tin ama hi koi ham tia nei het nom ding katahsan in. Chingboi Haokip. HOWKEEP, Haokip na. Ama hi in wish in, thank you Pa Galching. Aban che kit ute, happy birthday Sim, forever in white. Jing o. Hey, thank you. Kanam, kanam, kanam. Kangsa ke he, lai to lai. Hijongle, nina dinga ga to nu hin tin. Ban, sei kit, ama hi koi ham tia hile, Hoisi Khongsai, kipa me, sister Hoisi, ama to kuma, ma hi. Ka khu lou tin sei da tange bana koni. Ka kipah e. Tua hin wish e le, ka imut lai tah. Ana kap doh uva chule, nal tah tah video in simpi, video chomcha na ve khom ute. Oi, happy birthday. A video edit chu nal na sa u nam. Nal le na. Ama hi le koi dang ima hi pon. Tua ka vei langa toupa Thiago Josia, YouTuber hi ama jong. Ama dingin khatvei. Woo! As, ka lo bang. Lang mo le. One, two, three. Thiago Josia, YouTuber. Woo! Ama in i hung wish e, thank you, bro. Khatvei ga koi nge. Thank you, thank you, thank you. Ama channel jong hiche, achunga ka hin tahdoh in, hiche a hi lungset tah in subscribe nei bolpeh uvin. Nikhat na ama hin video tamtah tah upload hi, kei sanga active jo ahi. Ama hin sim video hin edit peh nal tah ngai ve chai tauvin. Tu hin aban che kit ute. Thank you, bro. Thank you, bro. Welcome. Cha, cha, cha. Ama hi English ho hi poi o. Ga ve le chun kei sanga kang jep mai te. Aban sei kit ute, phat sot de. Happy birthday, bro, Minlen. Alice YouTuber, Pu. Alice Mikyu. Alice Mikang. Alice Mifresh. Damsel sel ute na. Piti ta. Nilhah le ki-ol mutu taute, koi ham ai. Okay. Amai koi ham, koi ham. Ahin sei nal vale. Happy birthday, bro. Minlen, Alice, YouTuber, Pu Alice, Mikyu, Alice, Mikang, Alice, Mifresh. Ahin sei lai tai. Woo, van nei kya ho. Ama choi la koi dang ima hi pon, tutua ka jet langa tou. Heu man sa, kya kya ne. Facebook account ama hin in wish ahi. Thank you, bro. Ni hin wish jing ka kipah e, khatvei na ga koi nge. In koi tong as. Thank you, thank you. Ama hin wish e, oh, kipa me. Aban sei kit u hitin. Ken ka hin chi ka birthday kibahpi keu kho mama hin. He, Khuplal, ka upa, ka u hin hin la mina ka hin sei jingin na kihethem utin. Thank you, same with me, happy birthday to you, ahin ti o, thank you, Khup. Nang jong nom tah in na birthday kiman lai lang keiho jong lai a video kap a birthday ka chai diu ahitai. Nilhum kei a na ka toh e tuni vang. Oi la birthday party ma da. Aban. Aban a hi happy birthday nanao ahin tin, ama hi le elder sister tin ka kou kit in, ama hi le Hoipi, sister Hoipi ahi. Aban a happy birthday Hesim, Hepan, na hinkho lhung kei jin, na lhonpi jing hen. Dam sel sel o. Thank you so much. Ama hi le Sister Kimi. Ka loi ho hi, Kimi Kipgen. Kimi Khongsai actress nu ahipoi. Aban a sei kit u hite. Aban a hi le happy birthday Minlen. Ama hi le ka u te ho hin Mary Vaiphei, lasanu khu ahi kit poi. Ka u te ho mama ahi kit e, Mary Vaiphei. Thank you so much, sister, nin wish in. Aban a happy birthday, SK. SK ka seitan in jua, ka min hi le Simkha ahin, hijongle SK tah in kou ahin. Ama hi le ka u te ho mama ahin, Sister Chongbem. Thank you so much. Nei hin wish in. Aban na sei kit u te. Happy birthday. He, happy Black Day jo he. Ka sei kit le. Happy Black Day. Enjoy your day. Thank you so much. Ama hi le Miss Mineo. Keiho kho chi chu sei ta tange. Miss Mineo a konin. Happy Black Day. Enjoy your day. Ti wish imu ve, ka kipah e Miss Mineo. Tong hi video nal tah khat ina vet kit ding u ahin. Aman ihin wish na video chu chomkhat na ve khom kit u hite. Ve vo lang. Bang ta nei edit he mai ho. A video chu loi te ho na vet ding ka tahsan tan, ama hi le koi dang ima hi poi. I hin wish a, Seipu Mangte. Tutua ka koma toupa hi ahi poi. Ka koma toupa bana toupa hi ahi. Seipu Mangte a dingin khatvei. One, two, three. Woo! Thank you so much, Seipu. Ama hi gamla timin chibai abol tho tange. Nin wish in ka kipah e, nang dam sel sel o. Video edit hon nalin. Hon hung khangtou jing in lang. Abana seipeh kit u hite. Happy birthday, Simphei Vaikha, may God bless you. Ama hi le, ken Hepu tin ka kou jin. Aman numei he mai. Hepu Thangjamang tin ka kou jin na. Hepu Mani Thangja tin ka kou jin. Ama hi ka pasal ahi poi, numei ahi. Amin ahi le Ninghoi Kipgen ahi. Thank you so much, Ninghoi Kipgen. Aban ahi le ka pa in hin wish ahi in. Athuchang chu na hin sim ding hon. Ken hin sim dang ka ding, ka loipa hin sim dang hi athuchang. Ka pa in hin wish na thuchang hi a. Ken ka hin sim nom lou hi pon, ka loipa in hin sim le ka ngai jo chu kei a ding ana. Athupi na chu le. Phajo ding ham ta ka gel hin, ka loipa hin sim dingin ka hin tem e. Hin sim ding thim o. Pathen in eipeh gou ka chapa tahpen Minlen. Ama birthday ni dam le bit a eimusah u Pathen thangvahna loupina chang tahen. Ka chapa damsot in natohna chana Pathen a chang in lang, nachenna chana Pathen in nalhonpi jing tahen. Nachenna chana Pathen in nalhonpi jing tahen. Thank you, Daddy. Ka pa in hin wish e, ka pa e, hepa. Nachapa ni ngailutna, chule hin wish in, thank you so much. Abana che kit u hite. Happy born day, Minlen. Ama hi le, pen thom ti khe ta pon. Thank you, sister. Na hin ti mai jing inge. Abana che kit u hitin. Happy birthday, Sim. Enjoy your day. Ama hi le ka upa hi. Thank you so much, brother Kevin. Ni hin wish in ka kipah e. Abana che kit u hite, abana na le. Happy birthday, Kala, Eli Schoolbung YouTuber. 2021 Youth Olympic Season sunga tuikhai hat pen pa. Ama hi le Silon Haosapu, amin ahi le Ginminlun ahi e. Thank you so much, bro Ginminlun, ni hin wish in. Aban che kit u hite le. Happy birthday, tupa Laminlen. May God bless you. Ama hi ka pu pa hi kit e, ka pu te ho hi, mama hi kit e. Amin ahi le, ka pu Thonggin ahi e. Thank you, hepu, ni hin wish in. Ka loi ho, nei mu su ka mu tam. Chu loi ma ka ni sa no ka birthday neo. Chule, birthday chu ahi ka kou koma ka mat tu ma. Ta hi camera mai a kat tun ni nge o. Amo hing thei vin, hung chat ji vin lang, hung nui ji vin lang, ka hing sei kit lang ka. Na. Aban na, ta chu, na ga 17. Na kigel si po, tem ban sei pe u te. Happy birthday, Minlen, mi fel i hin tin. Ama hi le, ka loi ho hin. Thank you so much, Sister Stella. Ka kipah e, ni hin wish in. Abana, happy birthday. Jachat in hin sei in, emoji jong khat cha hin koi poi, ama hi le, ka khokom ho nunga ho hin. Amin ahi le Sennu. Ken Gugun tin ka kou ji a. Amin ta le Lhaigun tin kim hi. Aban. Happy birthday. Bo hin tin, chule ama hi le, ka khokom mama ho ahi in, Miss Lily, Sister Lily, min ta hi le Lamneithem, ka kipah e, ni hin wish in. Abana, happy birthday, Sim. May God bless you. Ama hi le ka u te ho ahi. Amin ahi le U Boichang. Thank you so much, ni hin wish in. Abana, nal kit tai. Ui, na birthday ham o. Happy birthday, Sim. May God bless you. Ahin ti, ama hi le ka khokom mama ho ahi kit in, nunga ho ahi. Amin ahi le Boikim, Alice Vah Boikim. Thank you so much, sister, ni hin wish in. Achaina lang chu hi mano ding ahin, tua hi ni le thum bou vah tan. Ka loi ho jong pang tho tai, hung pang uvin lang. Thupi sei ding kabang jing in. Hiche hi pon. Yeah, boy. Ama hi le, English pao a hin khen lai na hin wish in. Ana sim kit u hitin. Happy birthday to you. You're an, tina. You're an amazing person and a great man. May God always be with you. Hope you have an amazing celebration. Ti hi ama hi le kaloi ho hin. Amin hi le Moite Lhungdim. Thank you so much, Moite. Hichan chun tun ha nikho phat na kei mudoh la chule, kei status hen lang, khat hen lang, kahin upload hichan chu, tuchan gei hin wish, hichan chu ahin, ihin wish a kahin sei hei, chule kahin simdoh hei um a jongle, nalunghang pon hitin, nakihethem u hitin, ahinla, kahin sim hei ho jouse chung, kahin sim hei ho jouse a dingin, kabonchauvin, thank you so much tin, kahin sei ding hin, hichan chu, video chaina hung hin tin, hitalou da. Hichan a kichai tauvin a. Hichan chu hung hin tin, ihin wish a kahin simdoh doh ho lungset tah in, ana lunghang pou hitin, nakihethem u hitin, khovei teng le, birthday cake jong na kat tau hitin. Aban phat le, tunia video hin ve jouse a dinga, excited khat chule kaloi ho jouse ding chule, nangho jouse a ding jong. Khovei, ka birthday. 2000, ijat hi dam? 24. 2024, date la? 10. 2024, date 10 January le khun. Kei sai a kona, Minleng Kuki Official sai a kona ka birthday giveaway ti khat hi, ina bol ding u, na thanom uvem? Na bol u te ona. Keiho li chang hi sakhi kahiuvin. Keiho hi, kahin bol lou vale jouse chu kahi din, damun man chu kalut lou diu ahi. Hijongle, khovei teng le, nana hetsuh kei ding katahsan in, chule, nana melchih jing ding kahin temin, khovei teng le, ka birthday kit teng le, giveaway ti khat chu, thil neocha hijongle, kahin bol ding ahin, birthday hin wish a kahin seidoh lou ho, kahin simdoh lou ho jouse a dingin, khatvei kabonchauvin ahin, Thank you, thank you. Kakipah e, neihin wish jeh in, tin nangho jong neitipeh uvin lang kei jong hin tin kating. Ka birthday nia neihin wish jeh in kakipah e bonchauvin tiu teo. One, two, three. Ka birthday nia neihin wish jeh in kakipah e. Nangho jong damsel sel uvo. Have a enjoy your day. Bye bye. Kamsahamnida. Kamsahamnida.